Республикӑри 20 вӗренӳ учрежденийӗ кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Ҫӗмӗрле хулинчи 2-мӗш шкул та. 200 000 тенкӗ укҫапа пӗлӳ ҫуртӗнче мӗнлерех усӑ курассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Во-первых, мы начинаем делать сюжет. Пишем 3 сюжета. Про что это будет выпуск, мнение психолога и как справиться с выгоранием. Анастасия Александрова 6-мӗш класранпах журналистикӑпа кӑсӑкланать. Вӗренсе пӗтерсен вӑл журналист пулма ӗмӗтленет. Шкул директорӗнчен интервью илесси, сюжет хатӗрлесси, шкул хаҫачӗ валли статья ҫырасси пур ӗҫ те ӑна илӗртет. Авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен шкулта ятарлӑ медиаклассем уҫӑлаҫҫӗ. Унта шӑпах пулас журналистсене вӗрентӗҫ. Шкулта телевидени ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку вара оператор, режиссер, телеведущий навыкӗсем аталантарать. Шкулта медиа направлени пури пире кӑсӑклӑ ыйтусем уҫма пама тата пӗр-пӗринпе хушма май парать. Аслӑ классенче вӗренекенсем темиҫе ҫул ӗнтӗ журналистика кружокне ҫӳреҫҫӗ. Ҫивӗч темӑсене палӑртма, текстсем ҫырма, чӑн-чӑн телевидени сюжечӗсене ӳкереҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи телевиденире вӗсене вӑхӑт та уйӑрса панӑ. Всем привет! С вами Не мысли. И сегодня мы с вами поговорим об одиночестве. Ҫӗнӗ медиакласра ачасем каллех ӳкерме пуҫлӗҫ. Компьютер умне ларса сюжет ҫырӗҫ, пуҫтарӗҫ. Медиаклассем республикӑра ҫӗнӗ проект. Тӗп тӗллев кунта сенкер экран ҫине тухса курнасси мар, чылай тӗрлӗ хыпара тишкерме, ултава чӑнлӑхран уйӑрма вӗренесси. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.